undangan saking Banjar Pande. Undangan apa? Niki undangan peparuman saking prajuru adat, manggihin karya ring Pura Dalem. Mingan acarane? Acara punika tanggal 1 November. Oh, nggih, nggih, nggih. Duk galah sakadi mangkin, titiang pacang ngaturang dudonan acara lan rincian sane kaanggén ring karya puniki. Pertama, mecaru kalaksanayang antuk Saniscara, watu gunung puncak karya kalaksanayang semua wuku Sinta. Titiang sadurung makarya ring pura sapatutne ngwangun wantilan lan sapisan melaspas. Niki jero mangku. Sakéwala, dana sane kaanggé ring kas banjar nenten cukup yen anggo ngwangun wantilan. Masalah dana, tiang pasti ngemang dana antuk bansos ring wantilan pura. Cuma niki Pak Bupati, ring rahina puniki, peparuman niki sampun wusan, suksma antuk galah punika. Sampun kéto, tiang jagi mapamit. Nggih, Bu Klian, malih pidan nika ngayah ring pura? Ngayah ring pura nika, jagi peparum nika, ngayah jagi kalaksanayang malih 2 minggu. Napi manten nika jahitan sane pusuang? Indik punika, yang malih 5 hari, nika ampun siar ring banjar. Oh, nggih. Tuh, stres masuk. Halo, ibu-ibu. Ini kalau kata ibu-ibu, nggih, curiga ya, nih. Eh, jak Pak Rio ne, jak milu-milu, gen. Eh, beli, adi tumben nah. Dia yang kalau nunas kopi itu makin api, jak. Eh, jak marah tadi ni, jak langsung mak kopi. Ya, jelas ya. Iya. Nah, info kénten, tiang jagi mataken. Mindan ki lanang-lanang tedung ibu Klian? Masalah urusan ngayah lanang-lanang sih, Pak Klian takon dan tiang takon. Ajan beline, yen masalah lanang-lanang, Pak Klian takonan, da Bu Klian takonan. Kénten tiang lakar mapamit langsung. Oh, nggih, nggih, nggih. Tidak ada, kan? Antuk bansos, nggih. One, two, three. Ya, ya, ya. Malih pidan nika. Oke.